Pamiarsa, angga DPRD Badung nyanggra becik program pemerintahnyane sane nglimbakang Sekolah Pendidikan Anak Usia Dini PAUD Hindu. Legislator ngaptia parindikan sakadi puniki prasida taler kamargiang ring undagan SD kantos ring SMP. Anggota DPRD Badung I Nyoman Sentana maosang sekolah Hindu nenten ngicen peplajahan agama Hindu kemanten. Nanging sane kutamayang wantah seni budaya sane wenten ring Pulau Dewata, mawinan tetamian budaya punika nenten kantos rered wiadin ical. Sentana ngicen wimba sane mangkin anak alit akeh nenten wikan mabasa Bali. Sarahina akehan nganggen basa Indonesia wiadin basa campuran. Antuk punika Ketua Badan Kehormatan DPRD Badung puniki ngaptiang, pendidikan sane kananipun Hindu prasida malih kalimbakang ring undagan SD wiadin SMP. Santukan pendidikan budaya dahat mabuat kawentenanipun pinaka benteng ngarepin pangrejeg budaya saking dura Bali, napi malih ring gegem paham terorisme. Nyoman Sentana ngelingang kawentenan terorisme nenten lempas saking kirangnyane pangruhan indik budaya, mawinan dangan keni iusan radikalisme. Antuk punika anggannyane banget nyokong pendidikan Hindu sakadi puniki prasida kalimbakang malih. Saya sangat sepakat sekali apa yang menjadi program Pak Bupati PAUD berbasis agama Hindu. Agama Hindu itu yang saya konotasikan adalah mulai dari berbahasa Bali alus. Gitu. Jadi di sana nggih, tiang, ngiring, ngajeng, gitu. Itu saya konotasikan. Sekarang itu kan jangan Bandung, Bali sudah mulai lumpuh itu bahasa Bali alus itu. Segera itu kan sudah anggaran sudah terealisasi, sudah terpasang kan. Segera itu. Bahkan dimasukkan dalam kurikulum. Memang sih PAUD itu tidak dunianya belajar ya. Karena PAUD itu dunianya dia itu adalah bermain dan belajar. Bermain sambil belajar, bukan belajar bermain. Sajeroning numbuhang nilai agama Hindu wiadin budaya Bali majeng anak alit, Kabupaten Badung malarapan antuk Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga dahat nyokong kawentenan pendidikan anak usia dini PAUD Hindu. Disdikpora Badung taler ngetangang prabea marupa dana hibah 2,5 miliar langkung majeng 12 PAUD ring warsa 2017. Supiatna, Bali TV.